duru sisi ya akusaphiwana kamba namagwinya ndiwenze ngevaseline sithando sami ndineni oil ngenondo saphinda sidibane enkonzweni va Nkosikazi esemanga. Into endiyivileyo yena unganoki nje man, yabona uba uyandothusa ngoku ndizawuqonqoza kwam ngoku. hayi man suka man Nkosikazi. uyandibhora wena konke ibalulekileyo kuwe ngesithathu uyandiva uba ndithetha kuwhatsapp awuyathetha nge-5 kg wena unastresi saloo nto usifathule into yakho Uyayazi uba ndizawuzana- hayi man Nkosikazi uyayazi uba ndizawuzana ntoni? uzawuzana ntoni Ndiviphunge nkosikazi kukho into enukayo apha phandle. Inyama sithandwa sam. Ikhona into eyenzekayo phaa kwamama noTatu. Kukho into ye-heritage. Ndiyafuna siye nkosikazi and ube sesibizeni mani sithandwa sam. Enzele kaloku amakritiqini. yimatata wena ufuna siye phasi siyobukela into ze-heritage Kaloku siyobukela into ze-heritage apha kukho khombo wena ufuna i-heritage nkosikazi. wena ufuna i-heritage yinto lesisayizusa kule nto ufuna siye Mamela. kuyo njengendoda ekhaya ke Into- ngoba mna ndiyasaba Nkosikazi ndizayifumana into yekhombo ndithethile noSipha. Qha ndifuna wena nkosikazi sihambe thina sobabini siyofunda ngeento zamasiko. sizawufunda ntoni tata yintoni endingayaziyo ndimdala yintoni endingayazi yintsha ndizabe ndiyiva Sithandwa phaa sam. Yeka ucingela wena uyababona oavu aba. ndiyababona Oavu ndifuna sihambe nabo kufunde bona phaya. tata Mamela baba. uzawujipa ke ngoku Nkosikazi. uzawuphelwa ulahlwa ngoba awuzi wena epoyinti ngoku uzawudivosa ngoku uthandwa Nkosikazi. sizawufunda ntoni kaloku tell me Nkosikazi imbi le nto sihlelile singamabhayilari abantwana bakwazi uzithutha. Uavu bendimbuza uba ngumni apho utungumgqiya. ungqiya ungumgqiya Hayi ngomgqiyo apho masuthetha into ezingekhoyo umntana angakwazi uzithutha. Phaya funeka azile intetha yesiXhosa nokutya. Sizawufundiswa phaa nkosikazi. ukutya oku tata Kulaa nto uyabona nkosikazi umzekelo uyabona umngqusho. tata ndicela ubuza ndagqibela nini na emakhaya qala mna ndisalathini phana iphi i-ATM phana Siyaya uya nabani nabantwana bakabani tata nkosikazi khasiyivumele nto kasigqiba. ubuyigqibe nabani Wena uyigqiba nabani tata mamela wena ndixelele ungayazi nantsi indlu ifuna ubethelelwa mfana indlu ifuna ubethelelwa amathonsi amaqala ukhona wena urontabile ndiyazenzela tata ntombazana urontabile umile ekhaya. wafika apha ebhayi usithi uzawuthenga ibhokhwe wafika wasitya ngokwakho Amathoba ashiyekile ekhaya. ashekele bani tata kule nto yakho yi-heritage uzana Mamela nkosikazi into endingayithandiyo sithandwa sam mamela. Andifuni le nto mani umntana funeka ehleli nje uthetha excuse me akasazi nesiXhosa. Yabona xa ungumXhosa nkosikazi funeka ukwazi usithetha isiXhosa esisulungekileyo. ngoba bakwazi Le ntwana ihleli nje kuza excuse me kum ndingakanani futhi ithi excuse me kum. Le ndingayithandi naloo ndikhumsha kodwa ndimdala kunaye. Iyayazi andiyiva imali iphinda-phinda. tata kulalisa umntana ubakana iPhone akafunda esikoleni saleluka akangumntu Ungazazi wena intusa yakho nkosikazi. ufuneka azazi intoni nentusa yintoni ibalulekileyo tata Yabona ke wena nawe ungathi uhamba nomoya. Mamela nkosikazi funeka azazi lo mntana ngumXhosa ngumni isiduko usukaphi nembo yakhe. Bazazi nezinxibo ezizikhakha emibhaco iintoni. ngoku umama uthi Ungabe ngathi ngumtsuritsuri awazinex hayi mani. umama uthi thina sakuzelule ecosting but ndisazi isiduko sethu Uyayibona? uthi khona into lena xasiba sawuboniswa ngempeli Nkosikazi yabona ke ngoku kuyabhiyozwa. Ubhiyozelwa i-heritage ubungumtswana uzawudlala ke sitswana sakho. Xhosa uyapha ke ngoku. And ke ngoku ukutya kuzawukho inyama zesiXhosa inyama yeXhosa. And ndifuna ube sendibizeni nkosikazi. Maqithi kenzele ndizofumana. Sihambe noAvu bazobona Bafunde kwabona nabantwana, tata. imbi mani le nto Yho. kuhleli nje kumkhumsho. uthi ngobani nabaphekayo phakha uqolesela Wena nkosikazi kandiqolasa into endiqolasele ugqiya upha ngale ntwana unantseka uzopha. Kodwa wena nkosikazi obvious uzawuba sesibizeni mos. hayi mani tata Ayithethisi kaloku laa nto. mna nje ndinentloni anawo namaprinta lo Ayithivasa laa nto. Ayithivasa. kanjonge tata Masilungise noAvu
Okay, tata. Hayi bona ndiyazithanda izinto sometimes ne thina sithwala izitresi zendlu zonke. Izitresi zenu avo zilapha kuthi. Kuya ngibona ngenye imini ngifike ndikhaya abazi ndathanda Yibonto ke kufuneka sihambe siyozimasaja phaya siyofuneka siyokonwaba mani sithandwa sami. Jonga I think next year mandikhuphe. Sibenedina yabona. Ndawuthini na? Siyakube ndawutata kuyaswipa Sona wakhe. La nkunzi yami enkomo sizayithengisa ngoDisemba xa singena ezintwana siyahamba. Okay. Siyahamba. Tata wethu xa usithi phana izaba khona izinto esawuhlala ngazo yaqonda ukutya izinto ezawuzixesha hayi singaya hayi zawuyeka nokuklina Jonga ke ngoku ndizawukhaba endithini ndiyonxiba mna. hayi mani wena bengaqapheli khula nevesta ikhona uJoshua yabona ke lento yongaqayineli wena ethuna Andikho right kanti nje. hayi right for him but esake you Mandithethe la bhatyi yami itsheke sithandwa sami. are Ngozibona uyabona uba